Assalamualaikum dan sanak muna. Kita bertemuan dalam program Mahadang Buka di Kawani Muna. Tapi sebelumnya, jangan kada ingat untuk di like, komen, dan juga share video dan channel ini di sosmed Bubuhan Pian Berataan. Dang sanak muslimah Banua, tahulah pian, mon Indonesia ini terancam kena gempuran daging ayam impor murah dalam beberapa waktu ke depan. Kada marga stok daging ayam di dalam negeri ini kurang pang, tapi marga Indonesia harus memenuhi tuntutan imbah kalah gugatan dari Brazil di Organisasi Perdagangan Dunia atau WTO. Kada hanya Brazil, sekitar 14 negara sudah siap juga mengekspor daging ayam ke Indonesia sebagai buntut kekalahan pemerintah menghadapi gugatan Brazil di sidang WTO. Ini membuktikan bahwa Indonesia lahan nang subur gasan jadi sasaran ekspor daging ayam dari luar negeri. Tapi pang, kutup-kutupan hati peternak ayam. Soalnya, tabukanya keran impor akan maulah pasokan daging ayam makin labihan, dan ini nyata akan memukul harga jual. Buntut terburuknya adalah petani lokal akan semakin terpuruk. Di antara masalah industri perunggasan Indonesia itu adalah daya saingnya nang lemah benar. Kelemahan daya saing ini marganya harga pakan itu larang. Karena harga pakan itu larang, berpengaruh pada harga daging ayam juga tinggi. Namun asal kita tahu ajalah, sektor pakan ternak di dalam negeri juga menyimpan persoalan tersendiri. Kita kada kawa menutup mata lawan adanya produsen besar produk ternak. Bubuhannya itu adalah para peternak raksasa. Selain sebagai produsen ayam dan produk olahan ayam, bubuhannya itu juga produsen pakan ternak, termasuk pakan ayam. Bubuhannya itu menguasai industri peternakan dari hulu sampai ke hilir. Lokasi pabriknya pun ada di beberapa kota di Indonesia. Melihat profilnya sekilas saja sudah terjawab alasan dibalik larangnya harga pakan ternak khususnya ayam. Jelas benar, yaitu karena sektor produksi pangan ternak sudah dikuasai oleh korporasi besar nang berasal dari negara asing. Dari sisi modal wan daya saing, korporasi-korporasi ini adalah pemain nang kuat dan besar. Akibatnya, peternak lokal mau kada mau harus menukar pakan, bahkan benih ayam dari korporasi besar ini. Nyata negara-negara dengan ekonomi yang lemah kalah amun bersaing lawan negara maju. Negara maju kawa lakas lawan nyaman inya menguasai pasar. Kada hanya pasar di dalam negerinya, tapi juga pasar di negara lain. Ini juga nang terjadi di negeri ini. Ekonomi masih hungak-hungak, tapi dipaksa maumpati skema pasar bebas. Pemerintahnya juga kahahakunan maumpati pasar bebas. Nah, negara khilafah dalam sistem pemerintahan Islam adalah negara nang mandiri wan independen. Khilafah memiliki supremasi gasan melawan hegemoni lembaga-lembaga wan kebijakan internasional nang kaya WTO. Sababnya, sabarataan ini adalah bentuk penjajahan nang haram hukumnya menimpa kaum muslimin. Khilafah juga akan menjamin keberlangsungan sektor peternakan ayam. Di aspek hulu, khilafah menjamin iklim peternakan yang kondusif, menyediakan kawasan khusus peternakan, menjamin rantai pasokan pakan, riset, wan teknologi produksi ternak wan pakan, obat-obatan, bahkan menjamin ketersediaan modal usaha peternakan.
kondisi ini akan sangat menunjang swasembada hasil ternak hingga kawa mencapai surplus. Di samping itu, di aspek hilir, khilafah juga menjamin iklim ekonomi wan distribusi pasokan nang kondusif. Gasan sektor ekonomi, produk peternakan, baik produk segar, beku, atau produk olahan. Segala kebaikan wan keberkahan hidup kita, andakannya ada pada dibulikakannya fungsi Islam sebagai ideologi negara, yaitu melalui tegaknya khilafah, karena Islam adalah tata aturan kehidupan kada sekadar agama ritual. Wallahu a'lam.